Kitaenyo dagitoy agbalin nga bungana dagiti suatayo ne. Nakad-adu. Daytoy nga sua ket immulami idi. Dagitay babassit pay agbungan. Ibagada met nga Davao. Daydiay, anggani pay sumayad daydiay, eh. Ti kaadu bunganan. Dayta, eh. Kitaenyo pay dayta, eh. Uray la nga ti kaadu bungana, uray la umakar kadaydi mandarina. Aman, uray la umakar kadaydi mandarin, ay. Dayta, ay. 6.5 hours later. Rabiin, kakabsat. Ket, haanto ngamin nga naasikaso tatta daytay video tayo nga panggep ti sua. Kastoy ngamin nga rabii, siyempre, panaginana. Isu nga no panggep ti susua, malagipko man daydiay istoriada. Ita sua. Nga daydiay kano baket nga napan naglako diay palengke, Dapon siguro. Ket adu a daydiay lakona nga sua. Ket ipukpukkawna kano nga kuan diay palengkena. Kadagiti, siyempre, aggatangen, mapan nagpalengken. Ne, apo, anakko, baro, adik, kada annak, kasdiay na. Gumatangkayo kadaytoy lakok nga sua, nakalablabaga. Kunana kano. Ay, ket siyempre, no datayo nga gumaggatang, ket maingganyotayo met ta nalabbaga. No makitayo koma dagitay klase ti sua nga kasla Davao, kasdiay. Uray nga Davao, no kasla nakalablabaga amin daydiay, nakalablabaga amin daydiay sua, ket talaga maay-ayotayo met. Siyempre, nasam-it, ammotayo met. Tatta kano ket naay-ayo kano met daydiay babai. Ket nangalana ti lakonan. Gimmatangen. Tatta kano, idi kano nagawid daydiay babai. Siyempre, linukatanna daydiay sua nga nagatangnan. Idi kano luktanna ket, ay, puraw met kano. Puraw met kano, kakabsat, kulayna. Isu nga, apo, kunana kano daydiay babai, namaysaannak ni nanang, kunana kano. Puraw met daydi iririawna nga nalabbaga daydi lakona ket puraw met gayam, kunana kano. Idi kano man kuan, kunam, sumaruno kano man nga daponen. Di ket nga napan man ina, di manin. Napan kano met daydiay babai, diay palengken. Idi kano nakitana manin daydiay baketen. Naglako ti sua ket kasdiay kano manin. Ne, gumatangkayo, anakko, anak, daytoy lakok nga sua, nakalablabaga, kunana kano manin, nagadu kano man daydiay lakona. Tatta kano, masideg kano daydiay babai. Kunana kano, kuna daydiay baket ket, talaga nga salawasawka, nana, kunana kano. Ibagam dayta lakom nga nalabbaga, puraw met. Kunana kano nga kasla makaungetan daydiay babai nga gimmatang. Tatta kano, ket kuna kano met daydiay baket ket, sika man ngarud iti maibaltog, anakko, no dika nga pumuraw. Kunana kano daydiay baket.